Koma ramatamba atu anthu agule wankulu. Ari kuli ufiti woopsa kwambiri kumene kuja. Gule amadana ndi ufiti. Iya, ino zijamachita makanja kumakhala pamwamba pamene paja. Ndi ufiti womene. Zinachokera ku Zambia zimenezo ndipo si gule wankulu. Amangotchula kuti gologolo. Si gologolo konse. Gologolo wagule ndi mudziwe. Sakhala chocha. Izo ndi acrobatic ya ku Zambia. Eya. Nanga gologolo amakwera mtengo kumangirira kachingo kumalendewera pamene paja nanga sinde ufiti womene. Maiko aliyese. Muta kupita ku Canada, ku England. Acrobats amachita zomwezo. So sigule amene uja. Sigule konse yayi. Adango ponya chifukwa cha kumpatsa kope yakapoli. Ayi. Ine gule anthu tumene sindi magurizana nawo ya. Izo ndi zongolowetsa kuti tsopano gule asanduke masewero. Gule ndi maphunziro. Kusonyeza kuti niyo makhulupirira kuti gule wankulu, munthu wa gule wankulu akhozanso kukalowa ku Chikhristu nkumapanga zonse bwino bwino. Ndiponso kukhala mtsogoleri ku Chikhristu. Wa gule wankulu? Chifukwa chakuti adakula. Kuchikhalidwe chawo uzawu munthu akudziwa zonse. Wakunjira kukakhalanso uje. Oliza silamba kukakhala uje. Tili nawo kuno. Akutsogolera chipembedzo. Nkhaniro ndimeneyo takuti. Koma nokuti tinene kuti sizimabwera zokhaya. Monga kuno kuti tifike pamenepa. Sikuti lero ndi lero. Zakutengeraninso nthawi. Zaka 20. Zaka 30. Kuti anthu afike pomvetsetsa. Anthu samanena kuti ndiponso kunoko kuti mutayang'ana mujeni anthu asonkhana charichi. Sikunoko kamaparicha ambiri. Mutati onse amene munameta gule mutuluke pano mukhala opanda wanthu. Ambiri atulukamo Asi onse ndi wometa. Mupeza angoni. Angoni adameta kuchichewa. Mupeza kuno ayawo adameta kuchichewa. Akakhala kwawo amametaso kuchanthu. Nakasi kukula umuntu ndi umodzi. Koma nomachitidwe ndi osiyana-siyana. Kuno ngakhale mabanja a Chikhristu mupeze munthu amene sanamete. Danga adya ayenda asangati. Sangakhale ndi anzake yani.